ketemu kuntung anjing. Teu jalan sentuhna kewe eta mah. Ciao. Orang mah bisa diedit. Orang menit ngedewan kieu. Hancur. Si hurik. Amunisi. Nah, Babang tuh. deket kieu dia. Kiri. Serap. Kuota mah eueuh. Eueuh. Agen langsung diasupkeun. Langsung diasupkeun. Sudah tertarik. Hancur. Ada cilehnya. Penyakitnya ya. Kuntung anjing. Service center, service bari di senteran. Celong teh anjing rungka lupa subscribe. Ya, pakai odol sikat. Sikat lagi hade ku kodomo. Komodo. Wah, sikat ini sambil seberapa juta. Tinggal sikat itu. Terus sikat. Jangan lupa beli kodomo. Nah, itunya dirojokan ya. Kade kudu subscribe, like, and share. Ya. Oke, batu bara ini. Vaksin. Vaksin. Vaksin, kasih vaksin dulu. Vaksin sehat. Ininya disebrot. Dan mau agak. Di upgrade. Servis paket hemat.
tah rarese. Vaksin. Sikat lagi. Cangkel. Rametek. Wah, suara sih mah. Hancur. Kita kudu ganti aya sebutan. Ganti. Ini karungkan. Si anjing, Audin apa? Dia pohon dari ketikna. Abangnya banyak lupa.
Oke. Jangan lupa sikatnya pakai komodo. Biar mantap. Masih panas. Panas mesinnya. Coba gagal bebetkeun. Ternyata ada. Nah. 2.000. Nah, oke. Ala Q. Sip lah. Paket hemat. Headset. Sip. Dicek terus. Oke. Nah, nasib kalau teh kieu oh HP. Tahun baru, HP baru servis. Aduh. Tahun barunya rungkan. Kamerana. Masih.
Ah iya. Terus cileuh na deng dek. Naon ieu? Samara. Samara. Tutupna mana? Kacau. Oke. Sip. Mantap. Menjadi bodna buat jadi baik. Iya Lin. Iya apa lagi? Udah. Baik. Baik jadi ini. Daripada kerojok deh. Kacau. Kita pasang-pasang. Keluar beli bensin. Meureun. Mau kompak. Betul tuh mah. Butung. Mau bener mah. Ngaruh. Ya kotaan. Ada dong. Aya muka orang. Is. No. Laki ini lah. Itu muka telatnya jadi Kurang. ngelek kumaha kana naon. WA. Rek asup WA. Rek asup aplikasi teh. Bad itu eta. Nya kitu heula eta teh. Oh, rek muncul. Oh, ha? Lemot. Mangki. Tuh nu isi ieu mah. Hah, ada aplikasi WA agak beda. Biasa eta. Yang WhatsApp kan. Pan ieu mah kuncian deui, mun teu dikunci moal. Tau geura aweukeun kuncina. Udah ya, terima kasih. Ya, Sampai di sini.